Puk, puk. Kto tam? Kirkor. Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Gdybym podstarzał 10. krzyżykiem, przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Porać mi starcze. Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy. Cóż stąd? Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę. Mówią, że królewny słynął wdziękami. Nieba, to ród węża. Oj, Bog, daj piorun. Nie przeklinaj. Słuchaj, żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany. Muszę przeklinać. Miałem dziatek troje, nocą do komnat weszli brata zboje. Różyczki moje trzy złodygi ścięto, dziecinki moje w kołyskach zarżnięto. Któż jesteś, starcze? Ja, król Popiel III. Królu mój. Któż mię z żebraki rozezna? Uzbrajam chamy i lecę do Gniezna mścić się za ciebie. Młodzieńcze, rozwagi! Czy jesteś z owych, którzy walą trony? Ty wiesz, jak nasza ziemia przeteczeństwem króla skalana, wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Przeklęty! Winien jestem nieszczęść ludu. Tyś winien? Z rozlicznego cudu korona Lecha sławną niegdyś była. W niej szczęście ludu. W niej krainy siła cudem zamknięta. Oto ja, wygnany, lud pozbawiłem tej korony. Starcze. Synu, gdy mię brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Wróci ona, wróci, przysięgam tobie. Lecz... Co chcesz powiadać? Nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty. Chciałbym cię spytać, kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem? Tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym zamarł wielkości. Postąp inaczej. Ty szlachetny, młody. Niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła. Gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany. Tam jest twoja miła. Starcze, dobrze radzisz. Prowadź w jaskółeczko. Gdzie mnie zaprowadzisz? Zakończony dzień pracy. Moja balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu kryształiki. Już my jutro rano z Alinką na poletku dożniemy ostatka. A ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą. Nie, nie, nie. Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatków. Ani go od włosa liściem odpędzić. Że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O, biedna matko. Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła. A kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze? A my tu żniemy, aż tu nagle zboru jakubki królewic. Niech i kuchta dworu, albo koniuszy. Zajeżdża karetą i mówi do mnie. Poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża. Ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą. Mój królewicu, żeń się z balladyną. Gdzie ty, mój grzebień, podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy? Wiesz, balladyno, że to jej do twarzy. Kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Dobrze ty mówisz. Chata taka licha, a mnie się marzy Bóg wie nieco. Ale Bogu się także w wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia? Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją. Jak to pięknie złoto. Między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego mostu
Powóz prr stanął i ruszyć nie może. Pewnie konie chcą napoić. Ot właśnie. Pan poi konie na drodze po prostu. Ha, jeśli pić chcą. Już słoneczko gaśnie. Trzeba zapalić sosnowe łuczywo. Ach, lampę zaświecić, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień? Cóż to, co? Ktoś puka. Otwórz, baladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej, otwórzcie. Ktoś do chaty stuka. Ach, ja się boję. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala. Ja odemknę chatę. O, jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga? Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę poza stołem, mój królewicu, siadać. Proszę siadać. Chata uboga. Raczyłeś powiadać, że powóz? O, to nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków. Chyba przy księżycu młynarz, co jechał przeszłej wiosny. Matko, dosyć, daj panu mówić. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Przepraszam, nie, królewicu. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Może królewic chce odpocząć trochę. Odpocząć? Kiedy dźwięki takie cudne słyszę, dziewice, wasze są to pieśni? Słyszę śpiewaniem. Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Czar działa. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie. Lecz my nie mamy wieńców. Wyprząć z dyszla konie. Ja tu zostanę. Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie. Na jakim on sienie spać będzie? Jemu listki róży cisną. Prawdę wywróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Zakończone czary. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca, lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę, ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca, więc trzeba wybrać, czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały. Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach. Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek. Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna... Czy starsza? Tak jest. A młodsza Alina, także jak anioł. Jaki wybór trudny. Starsza, jak śniegi, u tej warkocz cudny. Niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fijołki, ta jako złote na zorzy aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaś lubić? Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha, moje smugłe łanie. Czy mnie kochacie? Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu. A ty, różo biała? Kocham. Obiedwie kochają. Zapewne, że muszą kochać. Tożby to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę. Piękny,
i śmiały. Któraż z was, dziewice, będzie mniej więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzyć gniewu nawałnicę? O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzesz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegoż chcesz więcej? Weź balladynę, szczera jak złoto. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkiem. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mię do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek, kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać. O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia, o miła. Lecz balladyna to samo mówiła w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i balladyna kocha matkę starą. Już bym wybrał i znowu mi w puklerzu dwa serca biją. Byłabym poczwarą niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę. Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w los dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twojej pokornej służce, to ci poradzi piękne krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie. A która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę. Wyborna rada, o złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone. Dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z bankami na głowie, a my w lipowym usiądźmy chłodzie. Która powróci pierwsza? To się wzowie hrabini Kirkor. Sam sądź, wielki Boże. Królewic, znajdziesz w tej chatęce łoże pachnące siano zakryte bielizną? Proszę do alkowy. Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Siostrzyco moja, o jakież to dziwo, o jakie szczęście. Jeszcze nie złowione to szczęście, siostro. Może nie dla ciebie. O, moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek. Bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek. Milcz! Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla. A gdybym kochała wzajem kochana, rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor. Nie chcę rady od głupiej siostry. Ha, zaklaskał w Boże. Wyszła ze świeczką. O mój wielki Boże, co tam pan Grabek powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce iść za Kirkora, a jam widziała na kwiatkach ugora. Ba, i pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której, ach, nie znałam. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi.
Boże, ptaszęta u Twojej potęgi mogą uprosić o wiszeńkę czarną, jaskółkom w dziobek dajesz muszkę marną. Jeśli Ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię, wszędzie czerwone maliny. Niech syn szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Goplany. Ach, pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły rosy kryształowe. Usta Kirkora takie koralowe jak te maliny. Fijołeczki świeże wzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fijołków, bo siostrzyczka zbierze dzban pełny malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fijołkami zostanę panną. Choćbyście wybyły fijołki moje złotymi różami, wolę maliny. Jak mało malin, a jakie czerwone by krew, jak mało, w którą pójdę stronę? Nie wiem, a niebo jakie zapalone jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. A ja śród jagód chodzę obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Jakiś śmiech w Aliny głosie. Musi mieć pełny dzbanek. Cóż, siostrzyczko? Co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Balladyno, cóż ty robiłaś? Nic. To źle, różyczko. Ja mam dzban pełny. Miej jedną maliną. Weź tę malinę z mego dzbanka. Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzie żeś była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu, wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz taką białą twarzą i z przyciętymi ustami? Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mię kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęże jak wół do pługa. Będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek. A wstydź się, siostro. Proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz. Ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze. Bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią, ty? Balladyna, co ten nóż znaczy? Ten nóż? To na węża w malinach. Siostro, jesteś blada, sina. Kalinko moja, co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie. Przemów choć słówko. Usiądźmy tu obie i mówmy z sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie, bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę. Och! Miła, co tobie? Gdybym cię, siostro, zabiła. Co też ty mówisz? Daj mi te maliny. A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek. Siostro! Oddaj mi, bo... Bo? I cóż będzie? Bo? Nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz w dzbanek? Czy wiesz, bo we liście? I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty! Oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę. Ty! O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. Ach, okropność! Ludzie tak siebie zażynają nożem. Nie wiem, jak ludzka poczyna roztropność w takim zdarzeniu. My, duchy, nie możem znać owych ziółek, które rany leczą. A ona ciepła. Może jeszcze żywa?
pustelnik nieraz ziółka w lesie zrywa, więc może, gdyby miał koło niej pieczą, do życia wróci. Ach, Skierko, mój drogi, sprowadź tu pustelnika. Wyciernij głogi, jeżeli zabójczyni padnie na kolana, bądźcie pod jej kolanami. Niech leci wiatrem ścigana, przerażona strumyka mruczącego łzami, jak siostry płaczem. Widzę tego pasterza, co się zwie tułaczem, wygnanym z kraju szczęścia. I po całym świecie szukał próżno kochanki. Dziś kocha się w kwiecie, w słońcu, w gwiazdach, w jutrzence. Niech ujrzy to ciało. Miłość to światło, to niebo, to życie. A jam nie kochał. O, biada mi, biada. Cóż to za bóstwo? Jak marmury blada, nieżywa? Boże, a taka podobna do nieśmiertelnych bogiń. I nieżywa, jak nad nią płacze ta wierzba żałobna. A moja dusza na marzenia tkliwa, łez dla niej nie ma? Samotność popsuła źródło łez moich. Jaka postać cudna, jak ona wczoraj musiała być czuła, jak do niej wianek przypadał weselny, jak mogła kochać, a dziś śmierć obłudna życie wydarła, a wdzięk pośmiertelny na moją zgubę nieżywą dała. O mój aniele, ty śmierci kochanka, o, jak miłośnie twoja ręka biała ujęła czarny dzbanek. Z tego dzbanka płyną maliny, a z alabastrowej piersi wytryska drugi taki strumień, piękniejszy barwą od krwi malinowej. Ach, twój zabójca od dwu będzie sumień ścigany za te dwa strumienie krwawe. Nie, to zwierz leśny musiał zabić ciebie. Człowiek by nie mógł. Boże, oto rdzawe żelazo leży. To człowiek. Ach, w niebie szukać schronienia przed tłumem tych ludzi. Śpi, moja luba. Ciebie nie obudzi ten pocałunek. A mnie niech zabije. Śnieg. Czarny bór szumi wkoło, jak szumią przez wiek, jak przez wiek. Dwie dziewczyny, gołąbki dwie, na maliny wybrały się, wybrały się. Każda z nich piękna młoda, we dworze zaś walmożny pan. Schodnią czeka nagroda, dla tej, co mu da pełen zman. Rwą dziewczyny zapałem rwą, a maliny czerwone są, czerwone są. Baj, baj się, baj, balladą ma, do która z nich zwan pierwsza da, zwan da. Pierwsza zbiera uczciwie, zwan pełny ma już, pełny już. Zła patrzy chciwie i chwyta za nóż ostry nóż. Nóż do góry podnosi, a tamta na to wyciąga dwa, wyciąga dwa. Baj, baj się, baj, ballado, baj, bo ta ma nóż, a tamta dwa, aż dwa. Panna zła już ze dwora uciekła hen, gdzie rzym, gdzie by. Boże zaś szumi mora, że kto człowiekiem zły, człowiekiem zły. Nóż mu jeden
wystarczy, a uczciwemu potrzebne dwa, potrzebne dwa.